Хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫин ветеранӗн, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗн, халӑхра пуканесем ӑсталаса палӑрнӑ Терентий Дверенинӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫичӗпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Терентий Парамонович пӗлтӗр ҫуркунне 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑччӗ. Ӑна ҫавра ҫулпа саламлама тӑван хурӑнташӗпе пӗрлех сумлӑ хӑнасем те ҫитнӗччӗ. Ун чухне Терентий Дверенин ячӗпе тӑван тӑрӑхӗнче пысӑк уяв йӗркеленӗччӗ. Ҫӑмӑл пулман унӑн пурнӑҫӗ. Вӑрҫӑ вучӗ витӗр тухма тивнӗ. Фронтран таврӑнсан машинпа трактор станцийӗнче, каярах Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар поселокӗнчи нефть уҫлакан станцире ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Мӑнукӗсем, вӗсен ачисен мӑнукӗсем те пур. 80 ҫултан иртсен йывӑҫран кӗлеткесем касса кӑларассипе кӑсӑкланма тытӑннӑ. Чун киленӗҫӗ пурнӑҫӑн пӗр пайӗ пулса тӑнӑ уншӑн. Хӑйӗн пуканийӗсемпе Чӑваш наци музейӗнчи, Мускаври куравсенче те пӗрре мар паллаштарнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн хисеплӗ гражданинӗн Терентий Дверенинӑн чӗмсӗр юлташӗсем чӑваш хресченӗн пурнӑҫне сӑнлаҫҫӗ. Вӗсем ака-суха та тӑваҫҫӗ, пир те тӗртеҫҫӗ. Так, кунта ҫурӑмӗ чиперех, кунта чиперех, кунта мӑртӑк илмелле ун. Уншӑн чи пӗлтерӗшли те хакли вара Константин Ивановӑн Нарспи поэми тӑрӑх хатӗрленӗ композици пулнӑ. Пуканесемсӗр пуҫне унта кӑмака, сӗтел-пукан, йывӑҫсем, кил картишне куратӑн. 2011 ҫулта маҫтӑр тӑрӑшнипе хӑйӗн килӗ ҫумӗнчех этнографи музейӗ валли уйрӑм ҫурт тунӑ. Терентий Дверенин яланах ӗҫпе хавхаланса, ыранхи куна ӗненсе пурӑнакан ҫын пулнӑ. Шел, ҫакна халӗ иртнӗ вӑхӑтпа кӑна калама тивет. Сумлӑ ветеранпа паян тӑван ялӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫичӗпӳртре сывпуллашаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.